Good morning, viewers. Aji phujor la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Mon police khan pra tu hoile ekta NSCN-K Khango cadre ke tu juntu extortion case hoi thaka homoi te hoile tai ke dhuribole parise koina jankari pai ase. Yate etu cadre pra tu hoile 50,000 puisa tu extortion juntu demand ase, etu hoile phone pra tai pra demand kurina thakise koise manu logote. Aru etu homoi te hoile ekta Quick Reaction Team, QRT, Mon Police Department pra tu hoile swiftly etu mamla opor te respond kuri kena yate etu SS Lieutenant Hiwan Boham, kuntu 34 sal laga, etu hoile NSCN-K Khango faction laga cadre ekjon ke dhuribole parise koina jankari pai ase. Police record laga hisab te hoile etu cadre Boham tu Kanubari, Longding District, Arunachal Pradesh pra ase koina bi jankari pai ase. Etu mamla opor te Mon Police Station te case number 28/2025, etu hisab pra case darj hoise aru further investigation tu Mon Police Station khan pra kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Nagaland laga government nominee kuntu hoile Dimapur Municipal Council laga Enoch Watsa koina thaka tu hoile tai ke tu Wednesday laga din te Khatkhati police khan pra Assam te hoile giraftar kurise koina jankari pai ase. Tai aru tai logote alag tinjon tai laga sathi khan bi hoile, etu alag tinjon sathi khan laga identities khan tu confirm kura nai, hoile bi yate hoile tahan tu modu khan eneka bishi lui jai thakise koina bi khobor pai ase. Hisab laga hisab te hoile 90 case nishina modu khan tu hoile luina thakise tu hoile police khan laga hisab pra. Yate juntu social media te photos aru videos khan circulate hua tu hoile Watsa tu etu piche te mane circulate hua piche te aman pra janibole pai thakise ki asol te Enoch Watsa tu hoile yate Vice President NDPP Dimapur Youth Organization laga bi ase aru tai pra hi hoile eneka large quantity te modu khan tu hoile government registered gari aru duita private gari khan te juntu Dimapur registration plates ase tate ephine pra hoile eneka modu khan lui jabi jankari pai. Aru bishi dukh laga kotha tu hoile tai tu Enoch Watsa tu hoile ekta politician kuntu hoile Doctor Sukhato Watsa, juntu hoile sitting MLA ase, 13 Assembly Constituency Pughoboto pra, tai laga hi bacha ase koina bi aman pra bishi dukh laga khobor bi janibole pai ase. Etia etu mamla opor te Khatkhati police khan pra tu investigation kuri kena tahan pra hoile etu mamla opor te etia chanbin tu kuri ase koina bi jankari pai ase. Aru ahi thaka laga khobor updates tu hoile etu tu aman pra bi apni khan sob ke bi janai dibo koina viewers khan sob ke bi khobor kuri ase. Nagaland Home Commissioner Anup Khinchi pra tu hoile ekta official release ulai kena yate sob officers aru staff khan tu hoile kuntu departments khan juntu hoile Nagaland Secretariat Complex laga bitor te ahe, etu khan ke tu hoile Independence Day laga celebration tu Civil Secretariat Plaza tate hoile August 15 te phujor 9 baji tu hoile anyhow tate tu hoile present hobo lage koina bi koise, mane attend hobo lage koina bi koise. DIPR report laga hisab te hoile etu tu attendance sheet juntu ase, mane attendance juntu ase register, etu hoile Home Department khan ke necessary action lobole bi etu tu submit kuribo ase koina jankari pai ase. Aru etu departments khan tu hoile Department of Underdeveloped Areas, DUDA khan, Economics and Statistics, Health and Family Welfare, Higher Education, Technical Education, Information and Public Relation, Land Resource, Public Health Engineering Department, PHED, Rural Development, Sericulture, Social Welfare, Treasuries and Accounts, Urban Development, Veterinary and Animal Husbandry, New and Renewable Energy, Municipal Affairs, Information and Technology, Science and Technology, Horticulture, Home Guards and Civil Defense, Agriculture, Motor Vehicles, Labour, Fire and Emergency, State Institute of Rural Development, Investment and Development Authority of Nagaland, Nagaland Empowerment of People through Economic Development, Geographical Information System, aru Nagaland State Disaster Management Authority khan tu hoile etu sob etu department laga under te ahe koina bi jankari pai ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.